John 12 verse number 3. John 12 verse number 3 to 8. Ngiyacela usifunze lawo tamfunzela ngephimbo lemphakisiwa futhi ngemicrophone. Diqaphele ungaqhela isimiso losaka siconze kahle. Nangabe kunento nje noma lembekabo ebandleni egameni kaJesu indlela lesikhomba ngayo inhlonipho kuKristu losaka iconze kahle ungaqheli kanti awuyiconze kahle egameni kaJesu lo ufaka iphansi kugxeka ukukhona lomnye umuntu ngehlangabetana nezimo zakhe tasemhlabeni noma ngabe lo muntu umuntu kaNkulunkulu noma ngabe sothi egameni kaJesu abukeka ngathi konke kumhambela kahle egameni kaJesu noma ke egameni kaJesu kumnakeno noma lokho kuye noma lo muntu kaNkulunkulu bekuphambi kwakho egameni kaJesu. Do not criticize a principle that you don't understand. So not for the Lord will say, must take simiso, no must close the gap. Amen. So if I will say, Namhan Fusi said, let's miss or less over Egameniga Jesu. Now I'm supposed to Christian Fuzela. Let's cast we are close. I will say, good at team for Lotino General and Muswini, Egameniga Jesu Pombe, Egameniga Jesu from people Christian. No mama beshosi egameni Jesu awutendi kwe directly kuna magama nje laphuma Jesu athi egameni Jesu nalekela masi nabuya afika hlukanise nala timbuti bese balahlukanisa tifu bese kume magama uthi nini ngabe magula namvashini bengathi sejele nami ngithatha ngihlola bengathi ngide ngokumbatha nami ngathisi mayibona inkosi Usama sababu talamasi kodwa sinebosi sasa kanza niwena usejele satomhlola na noma sakhanza ude ngombatha sawebathisa na noma sakhanza ude udla saphakudla na leBhayibheli lithi ngabe siyaphendula Jesu uthi lo beniwena kunaba benikathi kubonakile bakabo Jesu. So ngesikhathi uyakhombisa inhlonipho yakho Kristu nasofunze kahle ngoba leBhayibheli lisifundisa nasimiso lesithi konke kwendeni kungathi nendela inkosi hayi baba. Colossians 3 verse number 23 athi magama konke lenimandako kwendeni ngifithi kungakhi lenena njani kwendeni nani ngifithi kube shangathi nendela inkosi. Hayi baba lapha nje ukhona labethile into egameni kaJesu bathophina la somewhere egameni kaJesu bakwenda ngasimela inkosi hayi baba because sakhaza nabayo bahlobisile lapha sabuzo ukuthi into akule t-shirt mayiko inkosi bendela inkosi hayi baba sakhaza litulo lapha bona bazobela tigcoka tiyamaketela bawendela ini ngiyokufundisa ngiwo nje ukuthi loshaya wathi ncane inkosi namhlanje lapha eso alanda ngokuthi nje nafika ithuba bakaza kunetela lapha kude lokujebile vele bakaza sekuhlotshisiwe bakaza kucophetela kude lokushaya ithuba wathi ncane inkosi bensija mbike ukuthi senza phuma asuke azongisaza phuma ayibona inkosi senza bona njani manje senza phuma ngoba labazo bafuzisekile ngokuthi bona abanawo benda kwangathi babondela inkosi abendeli ba ngosesesibusisi. Yes Lord. So abenda ngasesikhathi lokhu njengoba njengilela yabo athi egameni kaJesu lemele atmosphere egameni kaJesu angifuni ukuthi egameni kaJesu kuphele lomnyaka egameni kaJesu loba naloba noma naka ngayawena ngabondela kaNkulunkulu bese kuthi lamazwana labanye abangafundiseke bathi nababona wena wendela lengcebo bathi moyo uyaphapha asosifake uyaphapha nayo mayibona inkosi. Hallelujah. Bakabona Jesu. Yes Lord. Bathi wena njani uyaphapha ufuna ukuveta umfundisi kanti akafuni ukuveta umfundisi nanabendawo wendela inkosi Jesus. Hallelujah. Wabona lithuba lokuthi angena lutho enkosini hayi Jesus. Kodwa le nabamulithola leli namamfunzi kahle Kristu lesikhathi uthi
Yes. Practical ways of honoring the Lord Jesus Christ. Wathi sekuseleli emalanga lasithupha. Yes. Ufike ilanga leliphasika. Wefika Jesu. eBhethani. Lapho bekuna Lazaro khona. Lona lamvusa labafiki. Yes. Basi bamentela kuwo. Sebafikile Jesu ekhaya kaLazaro eBhethani, bamendela ukudla. Khona lapho. Mata abephakela ukudla. Lazaro angulomunye. Walababedla na Jesu. Maria wathatha emakha. Labedule kakhulu. Etiwe menadi. Abengaba nesisivo. Bengaba namagram langema 340. Wagqobisa tinyawo taJesu. Wabuya watesuka. Ngetinwele takhe. Liphunga lelimnanzi. Lalamaka. Lathaphuka nayo yonke. Kepha Judas. Oh Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. Oh, Jesus.
yokuswaza kulo ukuthi hayi Jesu ngitsanze funa usaba for practical Jesus practical khona uswala Kristu somfuzela. Thank you Jesus. Funa usube khona nokwenza kabandleni egameni kaJesu lo wendiwa nguwe egameni kaJesu ungahlanganisi umuntu ukuthi asesihlala. Yes Lord. Uma nje kodwa ukuthi hayi lo ngabona Jesus. Nawena njalo ndawenda. And uswali ngola ngalo make uyaqala nje bekala ngale ndlela nekathi significant ngayo. Abenge dish. Kodwa wena into lemangalisayo nale uziqala mafutha la fike ngoba phifita lapha nyawo ntathe soswa bebe number 340 grams. La mafutha lawo siswaba siswana kakhulu lapha ngoba wakhulu so abemela iholo lemuntu lemnyawo. Fosi imali ehola kanjalo to December noma uhlanganisa yathenga lamafutha yogcobisa noNtajesu. Wathi lo make nakafika afike athula lapha nyawo ntajesu bathola ta lehloko Jesus. That's number 4. Yapha Judas. Judas Iscariot. Lo munye wabafundisi kaJesu. Lona labantanzi. Wathi yini namaka amathekisi ngemalangeni na so finance sinabo lapho Judas Iscariot kakhulu bahloka kakhulu ngemali thokosekala babala kakhulu Nami lapha egameni kaJesu Judas Iscariot kuswa wathi nakasenda lesendo nomake kuswa Judas wathola ta ngihloko asemshilo udlalwe ngayo. Verse number 6 Abesho lo hayi ngoba abevelana netimuya kodwa ngoba abelisela amugcini sikhwama eba lokho esikhwameni ayinoma wabona ukuthi ngase balahlekelwa ubethengisiwe lapha imali eyangethu wonke ngakungena esikhwameni baqaphele bazalwana bafana noJudas Iscariot ebangenza labagxeka nje uNkipho abanastandi ukuthi kodwa banesana so sina abantu labatakufunza ukuthi lengwena komunye umuntu lokuhle angikwendi kuye kodwa ngwena engo asose ngwena engo bonke wendeni kumasinindela hayi ba nabu umake ulemantwana ekhaya laba madala nguwe lesikhathi abantwana ungabanaki unakala bakuphela uba walizolo kodwa kwele mosini lezo nje kubuyela ukuthi wena unjena ibona ukuthi wena unjena so qala abantwana sebakhulile lapha abasamnaki naba lokho solo lubanakile labo ngabanaki abasamnaki abantwana so ucela usitho kunabo laba bathi so nabo ngwazi ngoba nabo abafuna nalokuthi abaphumula kuphela yathobisana wathi masipensana kodwa lekathobisa mina futhi akunakekela egameni kaJesu wenethi ngokungathi wena enkosini. So lana lasifuza khona le principle lelofisa ukuthi siyifunze lapho kuthiwa Jesu nafuza lo verse number 7 wathi Jesu tolofuzele verse number 7 kodwa Jesu wathi miyeke asoti miyeke anasopesana usana Joseph uyatevenda uphinikela ufuna ukufundisa Jesus. Hallelujah. Jesus. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. La message lesisho noma abasho ukuthi nasekanle ngokhaza ngalo sekomitini
ngaphansi kuleli komiti egameni kaJesu asilomunye asasendelako sikwendele libandla afika nomnyagceke ubojika naloza ukuthi Miyekele. usabaqonzi kahle nalesimisa wazi Jesus. awathi Hallelujah. yeah Miyekele. yeah Kuze ate uwalomvolotela lilanga lami lokugcwa. verse number 8 Lababo nihlala nabo ngaso sonke isikhathi yebo kepha mina anihlali sonke isikhathi. laba baba kaJesu yeke lo mwana lana nje nguye kuphela wafuna ukugcobisa Jesu ngemanga bonke abanye bathanza ukuthi benetintfo letidulile ngoba umusa kafike lo nje usaphila nakuthiwa asolo ufuna isisuthu abafuna ukuthenga isisuthu kathi hayi imali engaka yekuthenga isisuthu ngoba lana siwa sentshonile lapha avula sebafuna nakulungana ngithona ngibone bathi idulile ngumfundisi kathi akuthana umfundisi Jesu wayibona lenza bani nguye kuphela lona lowakhona noma lona ukuthi agcobise Jesu amafutha asaphila ngoba wathi Jesu nasefika bonke bakathi bafuna ukugcobisa amafutha kuthiwa bathi bayangena ngalokuqala evini bathi babaphatha amafutha ukugcobisa kuthiwa bakhanza litshe selisusiwe amasekho Jesu ngomuntu lowakhona ukugcobisa ngaphandle kwalomake khona phela bazona nabaqala ukukhuthala ukuthi kwenziwe into ngoba sifuza kashonile nyalo namthiwa abonile lo muntu kaNkulunkulu asele namba bemanana asele namba umfundisi kaNkulunkulu bathi ngoselwa ngabe kusafale imali ngokuthi kuthina umcwaqo imali uyaqala umfundisi uyashona lapha ngibula bantu bembili hayi umfundisi funa ukuthi athole lo ngalo uya excel ngelanga lomcwaqo kodwa ngelanga lokuphila ngoba excel so komisa nje ukuthembisa lo bazalwane laba bathatha ipasi umuntu nakahluphekile wena bese bandleni akho ukuthi ube nesitho ngoba nawe ngeke umuntu ube sesuyashona emva kwona hayi ngoba vele wonke sibona uvela nje ungayina lengcwabeni nje umuntu abantu uthi ngibona umthakathi usemsasisisa thakathi wena ngoba ngekasithi kathi isithi na ngicaphela ngathi isimiso lo ngasiqhenze kahle. Thank you Jesus. Mababo Jesu. Hallelujah. Caphela ngathi isimiso lo ngasiqhenze kahle. Point number 30. Imana matho etihambini dinikele kuthi khona nekutenda mcoka konke okwene nathi ukwena inkosi imcoka Jona wesithathu kuze nje verse number 5 Francis sangana lesithi hospitality hospitality Francis malas wena lothandzekako ukwenta nekwenzembeka lokwentela ikakhulu etihambini uthi verse number 6 labafakazela ithando lwakho ebandleni uthi labazalwane egameni kaJesu utabewende kahle nebahlinzeka nabo bonke labakahle bakuthinye ngiko lokufanelekile emsebenzini kaNkulunkulu lapho kudunyiswa Gaius eBhayibhelini asimuva Jumana tibelethinene asimuva Shumayela asimuva nelo ngoba simuva ajuma ngembatho etihambini Mababo Jesu. Asosengathi impatho etihambini. Ufuna ukuthi ufunze kuba hospital. Ufunze uphatha kahle ini? Tihambe. Ufunze uphatha kahle ini? Tihambe. Mababo Jesu. Ngoba iBhayibheli lithi labanye ngalo umafunzi kahle uphatha kahle tihambe labadlamini. Ufika ingilosi emakhaya abo. Ufike uthenje nje. Bewabona umuntu wafundisa kahle phasathambi asakafunda ukuvakashela ekhaya athatha sonke isikhathi wathi ngizaba ukuthi ngizawuvakashela abantu asifunza asathi uyahlangana nawe akhanza ukuthi uyaphuma uze ngithole kabi sekuphuma lo musu olekhashana phela ngoba shothi ngophuma uyakhashana egameni kaJesu ngoba ufuna ukuthi sale uthatha noma imizuzu lesihlanu umemukele kahle umuntu wena mathanzelako ugwenda ngalathembeka konke lokubela abazalwane ikakhulu asosikakhulu etihambini. You need to learn to be hospitable. Nakufuna umuntu nje lapha agcoba sekhala ngoba shothi sibuzo lesikajwayele ukuthi sikhole nawo egameni kaJesu umuntu ofunze kahle ukuthi tihambe tiphathwa kanjani ekuthiwa umsonzelela omayise ngoba nawe God bless you ngagcola kahle usiyami egameni kaJesu
uyabonakala uzogezwa ingadi usuka awusuka uyabonakala uzogezwa imanje gezwa ingadi avela bona usawa yena bakithi awuzange senhlane necollege nawo Jesu athi lapho amakelele ngicela usenkulu lapho uvuse ivivi sathuleka asusuya bona vele yachubeka bekakaza kwashika usana athi usuya bona ivivi sathuleka ngicela ngani uzokushaya yebo boss awungemi ngimgogo dlaki la fakulty ngameno boss chapha nami uvusela njengoba ngathatha lokho lapho kodwa bakabona Jesu ngeke ufuna senovakasha nasekhaya uhlala lapha awusayideke ukuthi uvakashile ekhaya lakho awusampisho nemali awusampisho namahiwe yathi uhambe nje kanjalo egameni kaJesu awusampinde kuJoji bo Abrahama azathola abantwana kaAbrahama unakekela thina uzobona amadoda amabili athinaketa egameni kaJesu so wavela wathi akuhlatshwe imbuti bamba nje bazoba ngathi na uthi uyafika ekhaya ubona athi akuhlatshwe imbuti angisasho niyagona ukuthi akuhlatshwe imbuti egameni kaMose mana ufunze kahle egameni kaJesu Abrahama wenda lokho wanakekela lethihamba kusona amadoda basakhuluma amagama athi nasatohamba athi ya sisalapha egameni lesonto masobhukisa lapha kwesasibusisi asakhuluma athi ngasikhathi lesitaba ngiyana notaba sikhathi lesifana wena tabona ndosa ngenxa hospital lekiyathi madithi ukuthi wona uzothakazela ubekotanda saje usofuze phane bathu ufika umuntu ekhaya akana bamuntu azathi konele usuhlala kude lona ngiki nababona Jesu kude lona ngiki ngisho nje nalawo manje ngomshanyana nje ngoba la ufunze kahle hospital ngisho noma bakho ongake bagcine bakho ukuthi la khaya sibaphatha kanje abantu labathi hamba basokasha bathu ukuthi la wifi ngona khaya usinavakasha umuntu egameni kaJesu ukuya ngokusebenza nganahlala athele imali ukuthi anga nawo wenda lokho uyakhomba ukuthi Kristu uyenzela 31 yiba uBarnabas ugwale ubuthathu legama lelithi Barnabas ngifuna ukuthi namhla ulufunza ukuthi lisho ukuthi ngombhalo yes nafunza ngesibele kaApostoli chapter 4 verse number 36 lo sofunze chapter 4 verse number 36 wathi manje Joseph nabe umlevi nowatalelwa esipros yebo bapostoli kuthiwa ngoJoseph lo ufika Joseph kodwa nakafika labekhathi kuthiwa bapostoli benezaba laba bemetha bathi uBarnabas Barnabas ngoba sekhaya akusili igama lakhe letala lo Barnabas ligama lakhe uJoseph waseSipros ligama lakhe bani uJoseph waseSipros kodwa abapostoli babuka lendlela lenda naye base bamethe basayibona igama lakhe uBarnabas lesokuthile lokusho ukuthi lowo lokuthanda Jesus nasemandleni lenzawo uyakhombisa ukuthi Kristu ufunze kahle ngekuthi egameni kaJesu udwale lomoya wophuthatho ube full of encouragement. My brothers, yes Lord, bakabona Jesu thank you kodwa uzayo msindi igama lakhe kodwa hayi ngendlela lomona endahayo ngendlela qala iphuthatho uBarnabas wathi uzayo mthoko igama lakhe kodwa ngendlela lenda ngayo uBarnabas wathi ukuthi egameni kaJesu umake egameni kaJesu msindi kodwa nakuba lendlela lenda ngayo umuntu wephuthatho full of encouragement. Jesus likhoma ufuna usimgcwale uphuthatho. Thank you Jesus. Ukuthatha labanye kuyingozi Barnabas ukuthatha labanye kuyingozi ukuthatha lasenza ukuthatha njengoba tena mazodoka unokhona phela kuzoba sekabhimbila lelela kakhulu utawufuthi singabe sotsazasa yena sokutshela ngoba phela ngelinye manje utawenda imihlolo ufuna ukuthi ukazifakela imihlolo so yakhona ukuthatha khona ya lokuthi wena wahlala vela laso
udoze wathi wenje amaloko kahle ukuthi wena nje washo ubona lokhu nakho kahle bona kalisa phela kusuka ngiyawuthomba nakusuka ngibasodwa kahle kahle uniform yala sonke wenje kahle uniform yala sonke ayibela kahle ubeka ngaba ajo sasaphi ngikalelela asayifaka le uniform ukhuthe tika uziyebuka nami kodwa bese wendela nami sokuhlala sonke uzogqoka kanjani uniform so nejala yabona usoyathetha lapho kodwa uthetha ngehlela ngevakala kodwa ubona ukuthi hayi izaba uniform ngalekela manje ukuthi nesiya lesisha kodwa ufuna ukuthi ngosijwala ngedolobheni ayisonke amen ngoba unabo makhe labagcwele inkomo labagcwele umthathu amen Yes, Lord. so ke yinto impoliti ngetikhomba ukuthi Kristu simfuze kanjani. These are practical ways ukwesebenzisa isibusisi. Yes, Lord. These are practical ways ukwesebenzisa isibusisi. Jesus. Ndasona sonke sibotshanaze